Uku attuutingajaaveqqallutik. Ersippaa. Imatuunngitsoq. Imatuunngitsoq. Uunga. Timersornerup inummut timikkut tarnikkullu peqqinnassusaa assersorneqarsinnaagunanngilaq. Taamaakkaluartorli ukiuni digitaliusuni taaneqartalersuni timersortartuunerup piffissaqarfiginiarnera ajornakusuuleriartoraluartoq Maniitsumi taekwondortartut iPadsit spillit allallu atortorissaarutit digitaliusut nakkaannarfiiniit meeqqanik ilaasortassarsiorneq ukiuni kingullerni ingerlassimavaat. Maniitsumi meeqqanut sungiusaaqataasartoq Pilunnguaq Jonathansen uani ilaatigut sungiusaasoq malinnaavigisassavarput. Peqatigiiffimmillu ingerlatseqataasut aamma sammilaartassallutigit. Siullermilli peqatigiiffiup oqaluttuassartaa pillugu siulittaasoq nassuiaasoq takoqqaalaartigu. Maniitsoq Taekwondo Klubbi 1980-ikkunni nunatsinni peqatigiiffiit siullersaat marluk pilersinneqarnikuugamik, Nuummi Maniitsumilu. Taava Maniitsoq Taekwondo Klub Tunti ateqaatigivaa taekwondomi tullit sungiusagassat siullerpaat Tuntiugami. Taava tassa nunatsinni peqatigiiffiit siullerpaat taekwondomi Maniitsumi Nuummilu. Taava tassa Maniitsoq tassa Tunti taama ateqaateqarpoq. Immaqa ilaasa tusareerpaat Sisimiunut unammiartortoqartussaavoq Kredsmesterskab. Sisimiormiut, Maanimiut, nunaqarfimmiuilu ilaallutik unammiartussaagut. Toqqartorneqareerput ilaasussat. Sisimiunut ilaasussat toqqartorneqarput. Taatinngitsoortut oktoberimut piareersaannarumaarput. Taava maajimi unammiartunngitsoortut inissat killeqaramik aamma akissarlu killeqaramik. Oktoberimut taava sukataaginnarumaarpusi, taava oktoberimi ilaajumaarpusi. Paasinarpa? Lia Maria piareerissavai peqataasussat. Taava taagorumaarpugut. Utaqqiisaa kissasseriarlusi. Nikoriarsi. Pisarnitsitut ilassiteriarlugit kissasseqqaarput. Massakkut kissasserneq naammassimmat pisassatit ilinniassavaat qiteqqutit malillugit. Aa. Aamma tusallatsiarpara soorlu pissangateqartoqalaarunarpoq meeqqat immaqa ilajaallassamaarput. Suu. Sisimiunut kredsmesterskaberiassamaarpoq maajimi naajartornerani. Taava ilaasa aatsaat misilissavaat, ilaasa misilittagaqarnikuuaat. Aa. Suu. Qaqugu taava nalunaarutigissagusi immaqa sungiusarpata? Massakkut allattorpaat kikkut peqataassanersut, allattugassat teqimattoorsimagamikkit. Aa. Taava paasitereerpugut unammiartortoqassasoq imaat erniinnaq taagussavagut kikkut unammiartussanersut. Aa. Taavalu saammarsaatissilaarlugit. Sisimiunut ilaanngitsoortut oktoberimi Paamiunut unammiartoqataajumaarput. Meeqqanik sungiusaaqataasartoq Pilunnguaq Jonathansen Sisimiuninngaanniit inunngorfigisaminut Maniitsumut ilaquttani ilaalugit uteqqammerpoq. Uanilu sungiusaanermini taekwondomik atisani tuporkinik aamma taaneqartartut suli tikissimanngimmata atunngilai. Sungiusarneq aallartilermat meeqqat aallarterlaat sungaartumillu qiteqquteqareersut immikkut sungiusarneqassasut isumaqatigiissutigineqarpoq. Tunti ilikkartilluarlugu. Teknikki sakkortuumernissai oqaluuteqqissaarlugit sakkortuumiissasut. Tunti ilikkareerpassuk Saatsu ap chagi. Ilaasa ilikkapajareerpaat, ilaasa suli ilinniaqqissavat. Ap chagi taanna sisamanut. Aap. Sivikitsukullammik ukua taanngorni tuusanngilaq pitilaariarlugit. Taava allamut saakkumaarpugut. Aat. Tali. Kianga. Qaqortullit. Immaqa uunga saassinnaavusi aat. Qatanngutigiinnussaasi. Sungaartullit maanngammeriarlusi. Aajungala. Immaqa allornerit marluk tunumut. Uunga. Tali. Kiunga. Taanngortil. Nipituumik, sakkortuumik. Inissilluartarlugit. Tumbi. Uneqqaartarlusi. Unippusi. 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 Uneqqaartarlusi. Ingerlaannaavinnasi. Sakkortuumik nipituumik. Sita. Bravo. Tilluigussi kimmissit tunngassaaq. Imaassanngilaq. Tamarmik tunngassapput, siaaqqassaaq. Imatuunngitsoq. Aatsaat. Sita. Come on. Uninngavusi. Suu. Torrak. Maluginialaarsigit Nunsi Suzuki qanoq inisseqqanersoq inissilluarlugu. Makkua tamarmik inissilluarlugit. Tuaviorpallaalaartoorassi, arriinnerulaameersinnaavusi. Ila. Arriinnerulaarussi piffissaqarnerussaasi kusanartumik inissinnissassinnik. Aat, misileqqitsigu arriinnerulaalaannguamik taamatut sakkortutigiinnarlusi. Taanna til. Uku aamma assiinerit. Inissiffissaat tamaasa uanilu. Inissiffissaat tamaasa maaniissanngilaq. Iluamik assiinerussapput. Tumbi. Sita. Come on. Suu. Torrak. Suli arriinnerulaalanngorsinnaavoq. 2001-imi maani Maniitsumi aallartippunga. 15-iliisussaallunga. Taava kisianni GM-imi unammeqataaqqaarpunga 2002-mi Sisimiuni. Taamanili aalluppara kisianni meeqqiulerama uninngalaarnikuuvunga. Taava aatsaat corona sioqqutilaarlugu uteqqinnikuullunga. Qanormi ilinnut taamatut sunniuteqarpa taekwondortartuuneq ilinnut inuttut qanormita sunniuteqarpa? Soorlu pinngitsoorsinnaanngitsutut misigisarpunga. Taekwondomi sungiusartulluunniit alakkaannarlugit qamuuna malugisarpara suli tassaniikkusullunga. Unammisartutut taavalu ulluinnanni sunniuteqartarpoq soorlu taekwondo silarsuaani ila oqaluttuassartarpassuaqarpoq taavalu maleruagassat innersuutit assigiinngitsorpassuupput pulaffigilluarlugu soqutiginartorujussuulluni. Ulluinnanni immaqa allanut malunnarpallaanngikkaluamik uanni sunniuteqartuaannarpoq. Uneqqissaartarnerit maluginialaassavat. Takuuk. Unikkaangassi tilluigussi. Unippusi. Qasukkarasi. Imatuunngitsoq. Qasukkariataarlusi. Taamatuunngitsoq. Unikkussi tassa unissaasi. Unippusi. Unippusi. Ila. Ersippa paasinarpa? Taava krydsertarneri ukua eqqaamallugit angutivik. Ila. Krydserpoq. Krydserpoq. Maanngaanniit imaaliinnarneq ajoramik. Naggataaq. Iluatsillugu sakkortuumik nipituumik. Tumbi. Sita. Malunnarpoq taamani Sisimiormiuniillunga maanga unammisitsiartorama, maanimiut ikinnerusut. Kisianni maanga tikippunga amerliallassimasut. Meerarpassuanngorsimapput soqutiginnittut. Qujanartumik. Neriuppunga aamma tikittussat Kangaammiormiut Sisimiormiullu aamma amerliallassimallutik tikissasut. Ukiut ingerlaneranni qanoq malugisarpiuk meeqqanut taekwondortartuuneq qanoq sunniuteqartartoq? Meeraanerup nalaani aallartittunut soorlu. Malunnartarpoq. Takkuteqqaaraangamik immaqa timersuutitulli allatulli issoralugu allamut saaqattaarlutik sungiusarnerup nalaani oqaloqatigiittaqattaarlutik soorunami meeraagamik paasinartarpoq. Kisianni ingerlanerminni paasiartulertarpaat taekwondomi qanoq sungiusariaaseqartoqartoq. Taava paasisarpaat aamma pissuserissaarneq, atuarfimmi qanoq pissuseqassappat, angerlarsimaffimmi qanoq pissuseqassappat. Anngussivigitittarpugut, malunnartorooq atuarfimmi taekwondortartut meeqqanut allanut naleqqiullutik allatut pissuseqartut. Eqqissisimallutik, pissuserissaarnerullutik. Taava aamma tusartarpagut soorlu atuarfimmi meeqqat iluin tassami qinngasaaruttoqarsimappat aamma sungiusaasunut anngussisoqartarpoq. Taava uagut sungiusarnerup nalaani oqaaqqissaartarpagut taamaattoqartussaanngitsoq. Aappeeruma seeqqusi peqilluinnatik attorlugu. Op. Op. Tallit seqummut. En, to, tre, fire. Krydsertarlugu. Sapinngisamik qummut. Inissinnut. Isikkasi siumut. Ammut. En. To. Tre. Narlussaaq. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Taanngorniuk kinaava? Ukiut. 2333 Kristus sioqqullugu. Taanngorni qorsuaraq. Sungaartuminngaanniit qorsumut ikaarsaalerussii ilaa. Sungaartormaa qanoq isumaqarpa? Qitequt sungaartoq. Ha? Qalipaatsooq. Kisianni. Tassami soorlugooq naatsiiassaq nunamut ikkunneqarsimasoq. Taava aamma qorsuk. Naajartulersimalluni qorsummi qitequtitaarsimallutik. Soorlugu tassa naasut naalersoq. Naajartortoq. Ilikkariartornissinni. Tuusangi kia ilikkariarpa? Misilissavarput. Ataasiakkaalaartigit. Tumbi. En. Angutivik. Taava una siumut sammissaaq. To. Illuanullu. Tre. Uterpusi. Uunga. Nissutipaarlaallu. Uanngaanniit. Uunga. Uunga apuutissanngilaq. Uunga. Allorluni. Tre. Fire. Fem. Aamma taanna inissinneri malugalugit. Seks. Nissusi. Otte. Backfist. Uuminnga patillugu soorlu uunga. Ni. Uuminnga soorlu imatut. 10. 11. 12. Uterpusi aatsaat. Angutivit tassanngaanniit una uungaariarlugu uunga allussaatit. Aap. 12. 13. 14. 15. 16. Ingerlaannarlusi. 19. Aatsaat. Uterpusi. Uunga. Tassanngaanniit allornak una kisimi uungaassaaq. Tallitipaarlaallugit. Uanngaanniit. 19. 20. 21. Anunsuki. Nissusi. Anunsuki. Come on. Nammineq. Inissinneri eqqaamallugit. Sakkortuumik, nipituumik. Ataatsikkut sukkavallaarasi. Si. Ta. Qiteqqutit nalaanni tukiillusi. Taamatut kissasseriarlugit. Ilikkagassaat qanoq kisassaat piteriarlugit. Sungiusit qanoq sungiusartinnaavinnagit allamut saatilaartarpakka pinnguarnernut. Pulasinniagassaat qimakkallartilaariarlugu uterteqqittarlugit. Taamaalillutik malugisinnaagakku uterfigeqqikkaangamikku pinnguareerlutik pulaseriataarsimagaat. Imatut aallutiinnaavillugu piumassusaat apparsartoorsinnaagami. Taava pinnguarnermi akunngilillattaarlugu, soqutiginarsarlugu. Ukiut siuliini siulersuisoqarniarnikkut ajornartooqanikuugatta. Taamaasilluta katersiniarnikkullu ajornartooqanikuulluta. Taava 2021-mi siulersuisut nutaat iluamik aallarteriaratta taavalu sungiusaasut naammatsillutik sungiusaasinnaasut naammatseriarmata taanna atorluarlugu sapinngisamik sungiusarneq aalaakkaasumik ingerlanniarsarinikuuarput. Massakkumut qujanartumik kinguneqarluartumik. Aa, tassa meerarpassuunerput 20 tungaanut soorlu meerartaartusi. Suu. Tassa 20-25 tungaanoorput ilaasortagut meeqqat, kisianni inersimasut ilanngukkaanni 40 missiliorluinnarlugit sinnilaanngikkuniit ilaasortaapput massakkut. Ukioq mannamut pilersaarutit taava peqatigiiffittut soorlu unammiartornerit suuppat? Ukioq manna pilersaarutigaarput siullermik Sisimiunut krigmesterskaberiarnissaq, tassani Sisimiormiut, Kangaamiormiullu, Maniitsormiullu imminnut unammiuaaqatigiillutik periutsini aalajangersimasuni. Ukiut kingulliit aamma taamaasioratta maani Maniitsumi. Iluatsilluartumik. Taanna Qeqqata Kommunianiittuusugut suliniut iluatigalugu ingerlatiinnarniarlugu aalajangernikuuvugut. Ukiaru GM-eriassaagut Paamiunut oktober uge 41-mi. Taava neriuppunga aamma tassani aallartitaqarluarsinnaassalluta, ajunngitsunillu aamma angusaqarluarluta. Sungiusaasoqarniarnersimi qanormita massakkut? Massakkut sungiusaasoqarniarnerput pitsaaneruvoq, ukiut siuliini sungiusaassaalerilluta angerlartinnartariaqartarlugit, suliffigut apeqqutaallutik nikerartaramik ilagut. Aamma taava massakkut sulissagaluaruttaluunniit sungiusaasussaqarluta, naatsorsuutissaqarluta. Qujanartumik massakkut iluatseqqavoq taanna.